Arkadaşlar aracımız 2010 model Kia Ceed. Şöyle içine biniyoruz şimdi. Direksiyondaki tıkırtıyı görüyorsunuz. Şimdi bu tıkırtı sesini gidermek için işlemlere başlayacağız. Gelin birlikte tıkırtı problemini çözelim. Çok değişik oluyor ama arabadan gidiyorsun yolda. Arkadaşlar kaplini çıkardık. Şu anki kaplinimizin durumu. Mevcut üzerine takacağımız kaplin. Şu anda SP motorunu söktük. Birazdan toplama işlemlerine başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi aracın direksiyon kaplin değişimini yaptık. Şöyle direksiyonu da göstereyim. Topladık komple, üzerine taktık. Şimdi marşımıza basıyoruz. Gördüğünüz gibi direksiyonda herhangi bir tıkırtı, herhangi bir sıkıntı kalmadı.